Bharat Mata ki Jai! BJP Zindabad! BJP Zindabad! Yuba Morcha Zindabad! Yuba Morcha Zindabad! Dharma Mandal Zindabad! Dharma Mandal Zindabad! Mahila Morcha Zindabad! Mahila Morcha Zindabad! Dharma Mandal Zindabad! Dharma Mandal Zindabad! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Bharat Mata ki Jai! Tini bishes khaiwi Rabindra Bhavan, Agartala o kaisa kotorma khaiwi jogdan sobha wngwi thang tongo. Chwng manjagwi phaikha oro jaga, Bagma Mondol ni wngwi. Tini Tipra Mothani kwbangma leader rokno chini jonopriyo Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi, Mukhyamantri ni yak romwi joining rwnai. Chwng tini program o chini bhagyoban, tani hwnle chwngno omo hai je muhurte o ringjakmani bagwi Tipra Mothani kwbangma leader phai tongo, joining rwnani bagwi prai 900 poribar rok wngnai. Hambai. Tipra Mothani leaders, Bubagrani active members, borok gwnang Paritosh Debbarma, 48 Karamchorani Tipra Motha party khainai khoroksa adong tongmani. Tini BJP party ni bana romkha tei lamsogwi nahalaikha hasteni montri okra Professor Doctor Manik Saha tei Tiprasa Hamkrai montri Bikash Debbarma tei 30 Bagma constituency ni Mondol President Amar Jamatia tei juda juda adongrok bo haino tini Rabindra Bhavan o juda juda party ni yakarwi phainairokno BJP ni bana yak romwi lamsogwi nahalaikha 213 nukhungni 910 voters 48 Karamchora Tipra Motha party ni Paritosh Debbarma ni chaitokmung bai tini BJP ni bana eba CM Professor Doctor Manik Saha ni yak romwi joining rilaikha. Paritosh Debbarma sakha, Tiprasani bagwi thansa thansa chirigwi phaikha, phiyaba tong kosong tongnai lukurok Tiprasa bwsarok, public rok thansa si kwrwi bulailaio, nok huk sok salaio, takhuk bai takhuk thwilaio. Abo hai tongmung sitra tongnai rokno chajakya wngma bai tini Tipra Mothani bana yakarwi phaikha hwnwi sawi khwnarikha Paritosh Debbarma. Khwnainaidi Paritosh Debbarma tamo sakha lukurokno swrai swrai khe tangwi Tipra Motha bana yakarwi BJP bana romnani nangkha. Bureau Report, TTV. Tini o nongni je question, oboni answer norok swngkha jehetu ang obo sanani no nangkha. Tini ang tini salsa ya, kwbangma kwdwkma salni swkangni simi no Tipra Mothano jephuru chengkha, chwng Bubagra bai, chwng Congress ni simi no Bubagra bai eglegwi tongmani. Aboni pore o 2018 o chwng cholo paltai hwnwi ek somoyo chwng BJP tongkha. Like, chini o jaga 48 Karamchorani MDC bo tongo, belai kheno samung tanglai. Khe aboni yagulo chwng Tipra Mothano songchakha, Tipra Motha songchawi phaimani yagulo hadului modului chawi khlaino phaikha. Tini kwbangma borok rok ano comment khaio, text khlai laio, kebo ba WhatsApp o text khlaio, kebo ba Facebook o text khlai laio. Ang nai tongo bongni comment rok. O tini hwnkha khe nwng wngkha BJP party o rang manwi ya thang, amo hai rok sini bo kwbangma tongo. Hwnkhe actually ang srai srai kok sao, poriskar kok no sao, rang mannani jat hwnkha khe tini o BJP party ni hoite no ang tabuk saya phano ani je logi o tongnai ani Tipra Mothani kwbangma MDC rok, kwbangma MLA rok sai mano je Bidhan Sabha ni swkang ano o party ni bisingtwi no national level ni leader rok no ano 50 lakh rang rinani gosikha o party ni yakarwi phaidi. Ang aphuru phaiya. Tangwi himale ang srai srai bai tongnani muchungo, kaham bai tongnani muchungo. Tipra Motha khlaikha, Tipra Motha o ani samung je nangsak jora tei ang khlaikha. Borok zonal chairman rikha, tongkha srapsa. Aboni pore kwbangma chokranto cholikha, nwng zonal chairman yakagra di hwnkha, ang yakarwi bo rikha, tongwi tongkha, tongmani yagulo tabuk ang nai naikha je tini actually ang o BJP party o phaimani, obo ang phaina muchungwi phaimani, omo hai khlaiya. Borok se ano norok nwng thasi thangsi di hinwi daga rima hai khlai. A kokno tei bwskangni salo ang srai srai khlai ya. Hwnkhe borok bai ang jephuru kisa, jephuru naini di, rajniti o jaga wngwi tongkha. Borok hwnkhe Tiprasa no hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi thwngwi tongo. Othocho saka o hwnkhe BJP bai no alliance. Do main kok. BJP bai no alliance tongo, neta bai neta hwnkhe mililaijak, neta bai neta hwnkhe gwdalai rajniti thwngwi tongo. Ar chini public rokno hwnkhe Tiprasa, Tiprasa hwnwi a jaga o no bulai ri tonikha, walai ri tonikha, hat kheklai ri tonikha. Hwnkhe ang o jaga o jodi no nwng leader nono chwng vote riwi, chini borok rok vote riwi, tisawi nono leader swnamwi rohorkha hwnkhe nwng Tiprasa ni hwnkhe Tiprasa ni kok no sadi. Tangwi le nwng teisa o jaga kwthawi nwng khe mili tongnai, abar public no hwnkhe chwng hai sababik borok rok no hwnkhe walai ri bulai ri tonwi rwmani. Ani ti abo ani mote wngjak ya. manjakliya, ang srai srai no saka, rajniti hwnkhe ba soi soi no rajniti khlai sidi, ar dopha hwnkhe ba soi soi no dopha khlai sidi, wngya khe ba rajniti khlai sinai, wngya khe ba ang dophani samung khe ba dopha, haiya khe ba nogo achugwi nokni samung khai sinai hinwi tongmani jorao ang o jaga obono bujikha je gurutto sabo sabono ri. Tini ama hai kok khnamani pore ani a jagani MLA bui buya ani buprang si. Ani MLA tongo, ani kwbangma, kwbangma colleague rok tongo. Kebo call khainai kwrwi khoroksa khoroknwi bade. Othocho ang Facebook rogo bo kisa comment khaikha. Ang o jagani niti no hamjakliya, alliance wngwi thangkha, alliance wngmani jorao bo alliance wngnani hwnkha khe tamo dorkar ba nwng jati dophani kok sanani. Hwnkha khe alliance wngkha khe alliance ni mote tongdi, yang sakao hwnkha khe alliance o tongo, yang bisingo hwnkha khe Tiprasa, Tiprasa, a sentiment bai khe chwngno walai bulai khe tonwi rw. Hwnkhe abo lab kwrwijak thang. Ani mote abono alliance o tongo hwnkha khe ang direct no norok neta si rajniti khai tongphai hwnkha khe chwng chini public rok chwng direct khai phini tamba. Ar aboni bisingo tei kaisa kok hwnkha khe chini ang dara no hwno montri, chini montri saheb, haiphano ani bektigoto twi ang bono, bo ani aro buphayung hisabe ani nogo thango, ani kaham hamya khoj khobor nao. Hwnkhe ang sabo apon abo ma buji sinai bwle na? Ani apon hwnwi ani Tipra Motha hwnwi ang aro borok a jagao ani kaham hamya se khobor naliya. Chini o jagao chini Sanjit, ani batija mondol president, bo bo torjagwi tongya kaka bahai tamo khobor kaham nawi tongo. Hwnkhe amo hai kheno chini o jagao je tini join khaibainai rok bahai no kaham hamya borok bo nugwi tongo. Je bwskangni salo teibo nukjaknai, tini kwbangma borok rok sao, "O aswk tini jati dopha, aswk tini jati dopha, ao jati dophani bagwi tongo ang to aswk sal." Kintu norok se rajniti khlaio hwnkha khe, norok se BJP bai alliance khe tongwi tongo hwnkha khe, chwng sababik tongnai rok hwnkha khe, chwng direct no khaikhe tangkha ba. Hai diba na? Direct no khlai khe chakha bwle, direct no khlai paikha. Borok nangjakliya ba, borok yago yapharwi rohorkha ano, chini Bipin, ani suda bai chini central ni GS. Ar o jaga tei kaisa kok nai naikha ang, compare khai nai naikha. Tini baksa borok rok sao je rang bwswk manwi phaikha hinwi. Ang 1 taka bo rang oro san paiya kho, rang sanani bagwi bo phaiya. Emon ki o jaga srai srai no tongo, chini mukhyamantri tongo, oboni swkang bo mukhyamantri bini chamber o twlangwi kok saka, gurutto rio main kok hwnkha khe. Hwnkhe chini mukhyamantri chini thasing rajya sabhapati bai bo kok saka, chini Bipin Debbarma chini GS o jaga o bo kok salaikha kwbangma. Hwnkhe o kok salaimani karon tini o jaga o ang nai naikha je sabo apon, sabo bor o jaga sijagwi thangkha. Tini ani bwkha koi tongmani nukha borok ni ang system chajakya, kwbangma jora chini Tipra Mothani system chaliya, chaliya, chaliya sawi nikha. System kwrwikha, je jaga o niti kwrwikha, a jaga o ang bahai khe tong sinai ba. A jaga o ano jotesto personally khobor nakha, chini takhuk Bipin GS ni oro torjagwi tongya, bo ano khobor nakha. Chini batija Sanjit jotesto thango phaio khobor nao, chini da Bikas montri, montri wngtwi phano ang nok kichik michik o thangwi mai chawi, thuwi muktwi thangwi phaio. Nok ang ta dino obo uanakha, nobar watwi bo phai tongmani jora. Nok rok da bai tongwi sepjakno montri twi ulo khe ang dus masa nok ni kirikha. Jak abono tinini dino, tinini dino tei kaisa kok hwnkha khe kwbangma borok tabuk sao nukjagano, nini tomung nukjagano hinwi ano baksa baksa comment khai phuru. Ani tomung hamya hwnkha khe nukjaknai, ani tomung kaham hwnkha khe norok borokno jeswk phano romwi narwknani naidi, borokno romwi narwgwi manglak. Ebong tini je phainai rok bahaino borokno kebo phaidi phaidi hinwi chwng hinwi tubuya. Borok bo compare khaikha, naiwi naikha je a jagao tamo tong si. Koyekjon borok rok.